Happy birthday to you. Happy birthday to you. Thank you. Happy birthday, dear mom. ເຂົາເປັນຫຍັງເຂົາອອກມາເປັນຜູ້ຊາຍເລີຍນີ້? ບໍ່ນີ້ ເປັນຫຍັງເຂົາອອກມາເປັນຜູ້ຊາຍເລີຍ? ເອົາ ມັນຈັ່ງໄວເນາະ. ເຂົາຕັກມາເລີຍ. ເອີ ເຂົາຕັກ ເຂົາອັນນັ້ນເປັນຄືແຫ ເປັນຄືມອງເລີຍ. ຕັກມາ ເຂົາເອົາມາເຮັດອັນນີ້ເລີຍ ກໍອອກເລີຍ. ທີ່ນີ້ ໂຕນ້ອຍໂຕໃຫຍ່ອີກບັດນີ້ ກະດ້າງເປັນໂຕໃຫຍ່ໂຕນ້ອຍພ້ອມເລີຍ. Yeah. No, it's not pork. It's pork. Good. You like it, Angie? We had two new things that we tried. Wow. I'm too scared to eat if I really want some. We ate almost all of it. ຈະໝົດຈັກອັນລະ? I want some, but I'm too scared. I ate six and now I'm down for seven. Do you have more food? ທອມมี่ກິນຫອຍດິບ ເອີຍ. I'm gonna try all of them alone. How many you finish already? You have more things to eat? ນີ້. You have more things to eat 'cause this is, I ate nine. Nine. It's very salty. ເກີນໄປ ເອົາແຕ່ 12 ອັນ. Maybe it's 'cause the ແດດດີ້ຫາກໍໝົດສາມອັນ ລູກຊາຍກິນ ສອງສຳລິດເຈົ້າເດ້. ເອີ ສອງ. ພໍຕິບໍ? ກິນເກົ້າອັນລະ. ໂອເຄ go ahead, go ahead. ກິນ ກິນ. Be careful ນ້ຳມັນເປື້ອນນະ. Timmy ate more than Tommy. How much did you eat? ປາກິນຫອຍອອຍສເຕີໝົດ 10 ໂຕ. Like 10 to 1. So you own good? ໂຕໃດແຊບ? The small one.